Эфиры ис алӕвӕрд Адӕмы ныхас. Куыдӕй зонут, афтӕмӕй алы хатт ӕрбахонӕм нӕхимӕ аивады кусджыты, кафджыты, артистты, нывгӕнджыты. Ӕмӕ нӕм абон уазӕгаты ис нӕ зындгонд кафӕг Кокайты Алан. Ӕгас нӕм су, Алан. Салам бирӕ. Ныр мӕнӕ Мӕскуыйы дӕ ахуыр кӕныс ГИТИС-ы. Разур, дӕ сӕрды тыххӕй куыд ӕрцыдтӕ кафтмӕ? Кӕсай? Сӕй тыххӕй? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фыд у баст кафджытимӕ. Мӕ ӕз куы райгуырдтӕн, уӕд мӕ цард афтӕ рауади, ӕмӕ ӕз дӕр кафын райдыдтон гыццыл ерынмӕ. Мӕ абоны онг кафын. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй чысылӕй фӕстӕмӕ дӕ фыд у маленький джигиты хистӕр. Йӕ чи йӕ сарӕзта, уыцы ансамбль? Ома уыцы чысыл джигиты фӕкафыдтӕн, уый фӕстӕ кафтӕн Дзӕуджыхъӕуы ма Ирыстоны ансамблы, уый фӕстӕ Плиты Махарманы? О, уый фӕстӕ та кафтӕн Аланы ансамблы. Уый фӕстӕ ацыдтӕн Мӕскуымӕ ахуыр кӕнынмӕ ГИТИС-мӕ. Ӕмӕ дын ныр ГИТИС-ы куыд ӕнтыстытӕ уӕддӕр, куыдӕй зӕгъӕм, Ирыстоны кафыдтӕ, сӕйраджыдӕр ирон кафтытӕ, Кавказы кафтытӕ, ӕмӕ ам ӕмбӕлттӕ, куыдӕй зӕгъӕм, станциями народов мира. Фыццаджыдӕр ӕй хъӕуы зӕгъын, мӕ райдыдта алцыдӕр классикӕйӕ, уымӕн ӕмӕ классикӕ у бындур, ӕмӕ мӕнӕн уыди тынг зын. Фӕлӕ йӕ 5 азы рацыди мӕ 5 азы фӕтухитӕ кодтон, фӕкуыстон, мӕ адӕймагӕн зӕрдӕмӕ куы цӕуа, адӕймаг куы тырна, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дзы истытӕ рауайы ӕмӕ куыд мӕ бон уыди, афтӕ сахуыр кодтон, ер асӕс фӕуыдзынӕн Хуыцауы фӕндӕй, ер госэкзаментӕ радтон, фӕлӕ мӕм баззади дипломон куыст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ дӕр ис зӕгъын, мӕ ныридӕгӕн скодтон, фӕлӕ ма ис мӕм пълӕнттӕ, мӕ уыдон куы схӕс кӕнон, уӕд сӕ дипломон куыстимӕ баиу кӕндзӕн. Куыдӕй зӕгъӕм, уӕддӕр адӕймаг Кавказы куы сӕрау кӕнӕд, ӕрмӕстдӕр иу горӕты куы сӕрай, далыварс ӕрмӕст иу адӕм, иу кафт куы уынай, ноджы дӕ бафӕрсын, ӕрсыдтӕ ардӕм ӕмӕ дӕ нӕ бон у зӕгъын профессионал кӕй дӕ, дӕ хъуыддаджы? Сымахӕн? Мӕнӕн ды профессионал дӕ. Ӕмӕ дын стыр бузныг уӕд. Мӕхицӕй мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, уымӕн ӕмӕ цас фылдӕр ахуыр кӕнай, уыйас фылдӕр ӕмбарыс, кӕй ницы ӕмбарыс, уый, зӕгъгӕ. Кӕд афтӕ мӕ бон зӕгъын, фӕлӕ кӕй зӕгъын, бирӕ базыдтон, кӕй зӕгъын, уымӕн ӕмӕ ахӕм ран ГИТИС уым тынг дӕсны ахуыргӕнджытӕ и. Гыццыл нын разур дӕ ахуыргӕнджыты тыххӕй, уӕ репетицитыл дӕ ахуыры тыххӕй. Ахуыры мидӕг мӕ сӕры хицау у Худрук. Худрук, о, народный артист СССР Лавровский Михаил Леонидович, зӕгъгӕ. Зындгонд кафӕг, зындгонд балетмейстер, зындгонд хореограф. Стӕй ма уыцы бирӕ хабӕртты йеддӕмӕ у диссаджы адӕймаг. Ер афтӕ зӕгъин ма у ирон лӕг. Йӕ туджы уырыссаг туг ӕмӕ гуырдзиаг туг, йӕ ма гуырдзиаг уыди, фӕлӕ фӕлӕ уын ӕй ӕз лӕмбынӕг зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ирон, мӕнӕ ирон лӕг нӕ вӕййы, афтӕ цӕры. Ӕгъдауӕй дӕр, намысӕй дӕр, кадӕй дӕр. Куыд ӕй кӕй зӕгъын мӕ фӕнды, мӕнӕн йемӕ уыди тынг ӕнцон уый фӕдыл, ӕмӕ иу взаг тагъд ссардтам. Мӕхӕдӕг дӕр чысыл лӕппу ма куы уыдтӕн, кафджытӕм сыдтӕн, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахуыргӕнӕг цы амона. Ныр уӕнджы гӕнӕн уый нӕ базонай, ирон ӕгъдау куыд у, дӕхи раст куыд дарай, дӕхи хорз куыд равдисай. Фӕлӕ кафт уый амоны, хорз ахуыргӕнӕг ӕй амоны, раст лӕу, Ӕнӕмӕнг, дӕхи хорз ӕвдис, ӕмӕ адӕймагӕй хуртӕмӕ тӕмӕнтӕ кӕлӕды куы нӕ бауарзай. Ноджы дӕр ма зӕгъын, афтӕ рӕстӕг куы YouTube-ы ӕркӕсут роликтӕм, афтӕ зын нӕу, цӕмӕй Аланмӕ ӕркӕсат, суыдзӕн аив кафт кӕнын. Кӕм бакӕсай, а? Сӕргӕсы хуызӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырдӕм бахаудысты ахӕм роликтӕ, ӕмӕ ӕз, ӕз сӕ, кӕй зӕгъын, мӕн бӕргӕ нӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ профессионалон не сты. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ рауайдзӕни, ӕмӕ мӕхӕдӕг дзӕбӕх ист чи сты, ахӕмтӕ уырдӕм бахаудзысты, цӕмӕй адӕймаг базона. Чындзӕхсӕвты кафаг нӕ дӕн, фӕлӕ профессионалон кафджытимӕ баст кӕй дӕн, уый тыххӕй. Ныр уыцы роликтӕ нӕ реклама кӕнӕм, фӕлӕ загътай профессионалон кафты тыххӕй. Фарон дӕ фыдӕн юбилей уыдис, ӕмӕ йын ды скодтай йӕ номыл концерт. Тынг разыйӕ дӕ баззадысты, тынг разыйӕ адӕм, уымӕн ӕмӕ вӕййын байдайы хуымӕтӕджы концерттӕ Ирыстоны, фӕлӕ ахӕм ӕвӕрд концерттӕ адӕм дӕр ма абоны онг дӕр дзурынц. Разур гыццыл дӕ фыды тыххӕй дӕр, дӕ ныййарджыты тыххӕй дӕр, цы кусын рӕстӕг уыдон та. Дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз азы фӕкуыста мӕ фыд чысыл джигиты ансамблы. Мӕ мад дӕр уым кусы, мӕ хо дӕр уым кусы. Ӕз дӕр Ирыстоны куы вӕййын, уӕддӕр уым фӕархайын. Мӕ бон цы у зӕгъын, мӕ фыд у ирон уӕздан лӕг. Йӕ куыст чи зоны ӕмӕ йе гъдау чи зоны, ахӕм лӕг. Мӕ мад дӕр хуыздӕр сылгоймӕгты ӕмрӕнхъ нымад у, бахатыр кӕнут, фӕлӕ йемӕ фӕрсысмӕ дын куыд зӕгъон, мӕ бон афтӕ нӕу, уӕдӕ мӕ хо дӕр уӕлӕй афтӕ зӕгъдзынӕн мӕ ӕфсымӕр дӕр мӕ нӕ хъӕуы, дӕс ӕфсымӕр дӕр мӕ нӕ хъӕуы, дӕс хойы дӕр уӕ схо мын уӕд ӕрмӕстдӕр ӕнӕниз ӕнӕмаст. Иу гыццыл раппӕлдтӕн, фӕлӕ иуӕй-иу хатт раппӕлын дӕр хъӕуы, афтӕмӕй Куырыхон адӕм стӕм. Иу фарстамӕ дӕм радтон. Вӕййын байдӕфтӕ мӕ кафӕгӕн. Вӕййын байдӕ мӕнӕ залы станокы фарсмӕ. Ахуыр кӕны, ахуыр кӕны, ахуыр кӕны, бирӕты фӕндын байдайы сӕмӕй уа фыццаг солист. Дӕуӕн уыдис йӕ рӕстӕджы уыцы гӕнӕнтӕ, уыцы уавӕртӕ, уыдтӕ солист Аланы ансамблы, уыдтӕ. Ӕмӕ хатт диссаг фӕкӕсын байдайы, фӕлӕ куыд ныууагътай уыцы солисты куыст, ахӕм паддзахадон ансамблы нӕ систай ӕмӕ асыдтӕ ног сӕрдагурӕг, ома зӕгъӕм ӕй, ин ног сӕрдӕй схонӕм ӕви ома дӕ ома дӕ професси ног цард дӕ професси хуыздӕр фылдӕр Афтӕ дӕр ӕй ис зӕгъӕн, фӕлӕ рауади ног цард. Уымӕн ӕмӕ Мерекы ӕз тынг уарзын ансамбль Алан, тынг уарзын. Чи дзы кусы, чи дзы куыста, ӕмӕ мӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссын, кӕй дзы акафтӕн. Цыбыр рӕстӕг уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ никуы йӕ ферох кӕндзӕн уыцы заман. Мӕ мын Аланы куыст уый уыди куыд трамплин, цӕмӕй дарддӕр ахизон ГИТИС-мӕ, цӕмӕй ГИТИС-мӕ бахизон. Ӕмӕ стыр бузныг дӕн ӕз уыцы ансамблӕн. Ер ГИТИС тыххӕй так фӕсмон ницӕуыл кӕнын ӕз, уымӕн ӕмӕ ер ныридӕгӕн мӕм афтӕ кӕсы, мӕ раст раст бакодтон, кӕй ацыдтӕн Мӕскуымӕ, кӕй бахызтӕн ГИТИС-мӕ, табу йӕхицӕн Хуыцауӕн. Ӕмӕ Дарддӕр мӕ цард куыд уыдзӕни, уый нырма нӕ зонын, фӕлӕ еры онг мӕ гуыбыны мӕ цард цӕуы. Дарддӕры сӕрды хабӕрттыл дӕр азурдзыстӕм, фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы сӕнӕмӕнхъӕлмӕ кӕсы Кокойты Аланӕй цы хорздзинад ныссараджыни, зӕгъӕм, ӕрдӕбон эфиры размӕ дзырдтам, ома фӕуд кӕныс дохуыр, дипломон куыст дын ис разӕй, цы вӕрзын ӕмӕ кӕм ӕвӕрзынӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн афтӕ рауади, мӕ мӕ дипломон куыст нӕ уыдзӕни иу куыстыл баст. Ер, кӕй, кӕй загътат, мӕнӕ юбилейон концерт чи уыди, уым ис тынг бирӕ куыстытӕ, мӕ куыстытӕ. Мӕ уыцы концерт дӕр уыдзӕни дипломы куыстмӕ баст. Уый фӕдыл ма хуынд ӕрцыдтӕн зындгонд студия ансамбль Игорь Моисеевы кӕй хонынц, уырдӕм ӕвӕрдзынӕн уым сӕ юбилеймӕ кафт, ирон кафт ӕрыгон фӕсивӕдӕн. Стӕй уый фӕстӕ кусын Мӕскуыйы драматический театр, школа драматического искусства, уым кусын хореографӕй куыд актер, уым дӕр спектакль Антигона ӕвӕрдзынӕн хореографи, стӕй ма дзы мӕхӕдӕг дӕр архайдзынӕн. Уый размӕ та спектакль Мцыри ӕвӕрдтон, архайдтӕн дзы барсы роль, мӕ дӕр архайын репертуарон уыцы спектакль. Мӕ уым дӕр кӕфтытӕ ӕвӕрдтон, мӕхӕдӕг кӕм архайын, уыцы хай. Уый фӕдыл ма ӕнӕмӕнг чысыл джигитӕй загътай, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ рауади Ер музыкалон форма вӕййы АБА зӕгъгӕ, нӕ? Закольцованная такая. Афтӕ мӕм рауади мӕ чысыл джигири ацыдтӕн ӕмӕ мӕ дипломон куыст фӕнды мӕ иу цыдӕр пълӕнттӕ мӕм и, мӕ уыдон чысыл джигитимӕ дӕр сбӕтдзынӕн. Афтӕмӕй ер уыцы, куыд ӕй зӕгъӕм, бирӕ куыстытӕ иумӕ куы сбӕттӕм, уӕд дзы рауайдзӕни стыр дипломон куыст. Ӕмӕ нӕ тӕрсыс уымӕн сывӕллӕттимӕ, уӕддӕр ма чысыл джигиты сывӕллӕттӕ ис, кӕнӕ зӕгъӕм, 14 аз, 15 азы онг сывӕллӕттӕ ис. Къаддӕр, ноджы къаддӕр. Къаддӕр. Ома Алцыдӕр Дженни хорз дӕумӕ гӕсгӕ. Афтӕ мӕм никуы фӕкӕсы. Фӕлӕ адӕймаг куы зона, цы йӕ хъӕуы, уый, ӕмӕ йӕ куы фӕнда, ӕмӕ йын йӕ уӕхскыл чи фӕхӕца, ахӕм адӕм куы уа йӕ разы, куыд профессионалон, афтӕ адӕмы дзӕугӕ адӕм, уӕд дзы хъуамӕ рауайа хорз куыст. Бӕрӕг уыдзӕни. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕ уырны. Уырны мӕ рауайджы Хуыцау дын фӕкӕнӕд хъуыддаджыты. Фӕстӕмӕ рыздӕхӕм ды аивады кусӕг дӕ. Демӕ ныхас кӕнын ӕмӕ афтӕ нӕй зӕгъӕн, ома мӕнӕ студентимӕ ныхас кӕнын. Ныхас кӕнын профессионалимӕ. Профессионалы сӕстӕй мын зӕгъ. Нӕ зонын Мӕскуыйы кой, Ирыстоны кой кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдты фылдӕр Ирыстоны кой кӕнӕм. Цы уавӕры ис, дӕумӕ гӕсгӕ аивад ды куыд кафӕг, афтӕ кафӕджы сӕстӕй, цы уавӕр ис Ирыстоны ӕмткӕй райсгӕ Цӕгат Хуссары уӕлдайджынӕй? Ома, ӕз хъуыды кӕнын записьтӕ, нӕ? Зӕгъӕм, фӕнзӕйӕм азты Сыхуызӕн кафт уыди мӕ абон сыхуызӕн кафт уыди. Бирӕтӕ аххосджын кӕнынц, ома нӕ ныры ансамблтӕ мӕ ныры кафджытӕ кафынц Сухишвилийы манерӕйы ома. Ома бирӕ сӕстмӕ митимӕ. Ӕмбарын дӕ. Афтӕ у, ӕмӕ мӕм дӕхи исӕй цы бафтауджынӕ, цы уавӕр ис ирон ирон кафт, зӕгъӕм афтӕ. Бузныг дӕ фарстӕй. Зын фарста у, фӕлӕ зӕгъдзӕн афтӕ фыццаджыдӕр. Йӕ рагон лӕппу уӕвгӕйӕ нӕ, бӕргӕ мӕ бон у, куыдӕй зӕгъон, ахӕм стъол ныттъупп кӕн, мӕ зӕгъын, афтӕ мӕ афтӕ мӕ афтӕ хъуамӕ уа, зӕгъгӕ. Нӕ, фӕлӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, уымӕн ӕмӕ раст мӕ нӕ бамбардзысты адӕм. Фӕлӕ ӕмбарын ӕй ӕз дӕр мӕхинымӕр зындзинӕдты цы хъӕуы, куыд хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ куыд ӕрыгон лӕппу, афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ Ирыстон кафджытӕ ис тынг бирӕ, хуссарӕй цӕгатмӕ. Уӕдӕ зарӕггӕнджытӕ алцыдӕр, нӕ? Ансамблтӕ бирӕ. Ансамблтӕ бирӕ, о. Фӕлӕ профессионалтӕ кӕй схонӕм, нӕ, ахӕмтӕ рӕстӕг цӕуы ӕмӕ афтӕ рӕстӕг ахаста сӕ семӕ, ӕмӕ бирӕ нал, нал сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ? Ахӕм хореографийы мидӕг хореографи ног чи кӕна, мӕнӕ зӕгъӕм, кӕмӕдӕр бакасти, Ерсухишвили загъта, зӕгъгӕ, мӕ уырдыгӕй цыдӕр радавта ӕмӕ йӕ уӕлӕ афыста, уый мӕн у, зӕгъгӕ. Кадудакуры фӕбочын ӕстӕккӕ мӕнӕ сыхӕгты кафт тынг арӕх кӕнынц, ома чечейнаг кӕфтытӕ, дагестанский кӕфтытӕ. Ӕмӕ хатт ӕвӕсыг ӕстӕм-ӕстӕ кӕфтытӕ мӕ... Мӕнӕн иу хабар радзурдзынӕн, кӕд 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 Иу хатт абадтӕн Мӕскуыйы таксийы. Мӕ разынди ирон лӕг. Мӕ, дам, бахатыр кӕн, дам, Кокайты Алан дӕн, дам, мӕ зону. Базыдта мӕ. Мӕ мын тынг ӕхсызгон мӕ бахудтӕн. Мӕ мын афтӕ зӕгъы: Уӕллӕй, мӕнӕн нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ды куыд кафыс, уый. Мӕ бахудтӕн мӕ зӕгъын. Мӕ цы дын зӕгъын зӕгъон йӕ фӕдыл. Мӕ куы бамбӕрста, ницы зыдурдзынӕн, уӕд йӕхӕдӕг загъта: бахатыр кӕ, ницы зӕгъын ӕвзӕрӕй, фӕлӕ ер ирон адӕймаг, дам, цъилау никуы зылди. Ер ирон уӕлдай миты, дам, дӕ къӕхтӕй феппа, ома техникон ӕгӕр бирӕ движенитӕ кӕны, зӕгъгӕ. Мӕ бахудтӕн, мӕ зӕгъын, хорз лӕг уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Базонгӕ стӕм. Мӕ йын зӕгъын, бахатыр кӕн, ӕмӕ уӕд зӕгъын, ды дӕ машинӕйы рахиз мӕ бӕхуӕрдоныл сбад. Кӕд афтӕ О, ер уый иуырдыгӕй, нӕ? Фӕлӕ иннӕрдыгӕй раст у. Афтӕ цӕуы хъуыддагмӕ, ну, размӕ цӕуы рӕстӕгмӕ. Происходит эволюция, куыд фӕзӕгъынц уырыссагау. Рӕстӕгмӕ цӕуы, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ ома цӕцӕйнаг кӕфтытӕ куы мӕхъӕлон кӕфтӕ модерн кафтӕ сты. На, на, ома цӕй тыххӕй дзурыныс? Ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ ахӕм рӕстӕг вӕййы 100 аз иу хатт. Куы адӕм бафӕлладысты иугыццыл сӕ культурӕйы мӕ фӕкӕсынц, уырдӕм фӕкӕсынц, уырдӕм фӕкӕсынц, мӕ ер ӕртӕккӕ, ер ма цалдӕр азы баззади, нӕ мӕ гӕсгӕ. Мӕ адӕм тыхсын райдыдтой цӕцӕйнаг кӕфтытӕй, гуырдзиаг кӕфтытӕй, мӕ сӕ фӕнды ирон, мӕ сӕ фӕнды ирон кафт, сыгъдӕг ирон кафт, мӕ сӕ фӕнды ирон зард, сыгъдӕг ирон зард, ӕмбарсай. Фӕлӕ уыцы период дӕр хъуыди, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ йӕ фӕуын рӕстӕг цӕуы, мӕйӕр хъуамӕ уыцы рӕстӕг фӕуа, ӕмӕ мах ног фӕндагыл слӕууӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ер ӕз дӕр фӕкафын иннӕ адӕмыхӕтты кӕфтытӕ, фӕлӕ ӕз мӕнӕн афтӕ чи зӕгъа, ирон нӕ дӕ зӕгъы, уымӕн ӕз йӕ цӕсгомӕн бахатыр кӕн, фӕлӕ ӕз ирон кафт уарзын, ӕз ирон кафт зонын кафын раст, ӕмӕ йӕ мӕ бон у бацамонын. Ирон кафт. Йе иннӕ кӕфтытӕн ницы зӕгъын. Хӕдӕгон бацамоныны тыххӕй ды куыд ӕстӕккӕ профессионал, кафтывӕрӕг, дарддӕр дӕр архайжынӕ театртимӕ ӕви куыд хъуыды кӕныс, гӕнӕн ис ӕмӕ сывӕллӕтты райсай дӕхимӕ, уӕд иннӕ дӕхи студи, нӕ? Ис студи дӕр. Мӕскуыйы дӕр ис ӕмӕ Ирыстон куы вӕййы, чысыл джигит фӕкусын. Фӕлӕ уый у, куыд, куыд ӕй зӕгъон, ер Мӕскуыйы студийы, зӕгъгӕ, уый профессионалон нӕу, уымӕн ӕмӕ ер ӕрыгон фӕсивӕдмӕ ссардтой сӕхӕдӕгмӕ, сӕ фӕнды, цӕмӕй, цӕмӕй дзы уа гыццыл Ирыстон Мӕскуыйы. Ам бирӕ адӕм кусынц мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ныллӕг сын мӕ сӕрӕй кувын се ппӕтӕн дӕр, чи кӕны уыцы куыст. Мӕ ӕз дӕр уыдонимӕ мӕ рӕнхъ цӕмӕй мӕ профессионалон куыст йеддӕмӕ ма мӕ бон уа ирон адӕмимӕ, ирон фӕсивӕдимӕ, ирон культурӕйыл адзурын ӕмӕ акафын. Ӕмӕ ӕгайтма мӕ сӕ фӕнды. Ирон фӕсивӕды тыххӕй дӕр модӕм фарста радтон. Бирӕ нӕм хыл кӕнынц нӕ хистӕртӕ, нӕ кадджын хистӕртӕ, ома ирон фӕсивӕд сӕфынц, ӕгъдау, дам, сӕм нал и. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕхицӕн хатт бар раттын байдайын, цӕмӕй хистӕрӕн зӕгъон, кӕсӕй цӕуыс ӕгъдау ӕмӕ ирондзинад сывӕллон хистӕр нӕ рӕстмӕ куы нӕ бамбарын кӕна, уӕд. Дӕуӕн Хуыцауы фӕрцы дзӕбӕх хистӕртӕ ис. Цы зӕгъдзынӕ нӕ Иры фӕсивӕды тыххӕй? Ирыстоны ды ныууайын будыз, кӕцы сӕм алы ныууадӕн ивын, ивынч фӕсивӕд, ома цы уавӕры сты? Ӕз дӕр фӕсивӕдмӕ хауын, мӕнӕн зын у дзурын, фӕлӕ дӕ бамбӕрстон. Йе зӕгъӕм афтӕ. Ер кӕд иуцыл фӕстӕмӕ раздӕхон, мӕнӕ студийы тыххӕй загътай Мӕскуыйы, нӕ? Ӕз уын мӕ сӕр лыгмӕ дӕттын, нӕ? Уыцы студийы ирон адӕм ис, нӕ? Ирон фӕсивӕд. Мӕ уыдонӕй кӕд ды взӕр ссарай, уӕд дын ӕз мӕ сӕр дӕттын. Уым тынг заманай фӕсивӕд и. Мӕнӕ уырдӕм мӕнӕ ӕгъдауджын фӕсивӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхӕдӕг бирӕ бакуыстон, цӕмӕй уырдӕм бахауой ӕрмӕст ахӕм фӕсивӕд. Мӕнӕ сӕ сӕр кӕмдӕр нӕ фӕлӕ ӕгъдау кӕмӕ и, ирон митӕ чи уарзы, ирон ӕгъдау чи уарзы. Афтӕ нӕ зӕгъын, мӕнӕ сӕрхъӕнтӕ сты, зӕгъгӕ. Ирон, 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 нӕ. Фӕлӕ ӕгъдау кӕмӕ нӕй, уый адӕмы хатмӕ нӕ хауы. Фӕлӕ ер, куыд зӕгъӕм, ер Ирыстонмӕ куы ссӕуын, уӕд, нӕ? Зӕгъдзынӕн дын раст, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ӕмӕ ирон фӕсивӕд ирон чындзӕхсӕв уа, ам фарны кӕйттӕ уӕд зиан уа, нозтимӕ сӕхи кӕй сбастой, уый. Уый ӕз арӕх фӕуынын. Мӕ мын бахатыр кӕнӕнт мӕ карӕнтӕ, фӕлӕ ӕз мӕнӕн уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, уый нӕ хистӕрты раз ӕрыгон адӕм нозтимӕ куы бӕттой сӕхи, ӕмӕ сын хистӕр нӕ зӕгъа, уӕд нӕ кӕндзысты. Ӕз иу кӕрты цӕрын нӕ, мӕ дын йӕ мыггаг мӕ ном нӕ зӕгъдзынӕн, нӕ, фӕлӕ йӕ ахӕм лӕг дзы и, ирон лӕг, зӕронд лӕг ӕмӕ раст не зӕгъын, йӕхи къухӕй фӕсивӕдӕн даргӕ чи кӕны нозт, йе рма уӕд цӕмӕй дзурӕм, цӕмӕ дзурӕм уӕд? Ахӕм хистӕртӕ ис, хъыгагӕн, фӕлӕ ис хорз хистӕртӕ. Ӕмӕ кӕстӕр уӕвгӕйӕ хистӕрты тыххӕй мӕ бон дзурын нӕу, фӕлӕ мӕ ракъахтай, мӕ дын ӕй зӕгъын. Ирыстоны кой та нӕм ӕрхауы, кӕдфӕндӕр Ирыстоны кой кӕнӕм. Нӕ сӕйрагдӕр фарстатӕй, нӕ алӕвӕрды сӕйрагдӕр фарстатӕй иу у нӕ Ирыстоны иудзинадыл. Ирын ӕз мӕ ды кӕрӕдзи нӕ дих кӕнӕм, ома ды ирон дӕ ӕз Ницы хуызы. Къуыдарӕй рацӕугӕ дӕн. Ницы хуызы. Куыд дӕм кӕсы, ацы фарста ӕстӕккӕ актуалон у ма? Нӕ баиудзинад дӕумӕ гӕсгӕ афонӕн у ӕви куыд? Зӕгъӕн, Хуссар ӕмӕ Ирӕй культурӕйы ӕмӕ аивады хицӕн не сты, фӕлӕ куыд, куыд политикӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, политикӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, ӕмӕ дзы ӕз афтӕ хъусын ӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ? Фӕлӕ йе мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, ӕмӕ хорз уыдзӕни уый, ӕвзӕр уыдзӕни уый, куы баиу уӕм, уӕд мӕнӕн йе рдӕр иу стӕм. Фӕлӕ уыцы юридикон границӕ нӕ куы нӕ уаид, уӕд цӕмӕй уаид хуыздӕр, ӕрмӕстдӕр иуӕй. Мӕнӕн ныртӕккӕ уыцы юридикон нӕй уыцы границӕ. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ мӕн фӕнды дӕумӕ ӕрбацӕуын Гурамны Хуссармӕ. Мӕ цӕмӕ хъуамӕ ӕвдисон паспорт, цӕмӕ хъуамӕ лӕууон очереды, цӕмӕ хъуамӕ мӕсты кӕнон. Уымӕн ӕз мӕ хӕдзармӕ цӕуын, мӕ хӕдзармӕ куы бацӕуин, мӕ мад афтӕ куы зӕгъид, дӕ паспорт равдис, кӕнӕ дӕ документтӕ кӕм сты, кӕнӕ уый мӕм афтӕ кӕсы. Уый хъуамӕ бӕргӕ хъуамӕ ма уа, уымӕн ӕмӕ иу адӕмыхатт хъуамӕ цӕрой иумӕ ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ Уӕрӕсейы хицӕутты сӕры уыцы хъуыды бацӕуӕд ӕмӕ сын Хуыцау баххуыс кӕнӕд ӕмӕ кӕрӕдзийы уарзгӕйӕ мах ӕнӕ границӕтӕй, ӕнӕ ӕндӕр закъӕттӕй куыд цӕрӕм ӕмӕ кӕрӕдзийы куыд уарзӕм, кӕрӕдзийы куыд ӕмбарӕм, ӕмӕ фыццаджыдӕр мах кӕрӕдзийы куы ӕмбарӕм ӕмӕ куы уарзӕм, уӕд нын иннӕтӕ дӕр уарздзысты. Арфӕ кӕнӕд. Иристоны дӕдӕрджевӕй арӕхдӕр ин мах йӕ буны арӕхдӕр кӕнуй, азымджын кӕнуй уымӕй ма мах мӕнӕ Москвайы сӕрӕм, тынг хорз уавӕрты сӕрӕм, тынг хъӕздыг сӕрд кӕнӕм, бирӕтӕм афтӕ кӕсы. Нӕ риухойӕ мах ирӕттӕ стӕм, мӕнӕ даже алӕвӕрдтӕ исӕм Ирыстоны тыххӕй, ирӕттӕ стӕм ирондзинады тыххӕй. Ирыстон дӕр бирӕ ахӕм адӕм ис, кӕсытӕ фынгӕстӕ, мӕн афтӕ сыкъатимӕ нӕ йӕ риухойы. Ӕз дӕн ирон ӕгъдау, сыкъай фӕстӕ лӕгӕн нал бӕззы хъӕумӕ цъыф ныххау. Ирыстонӕн мӕ ирон адӕймаги худинаг, мӕ фарста кӕнӕн ирондзинадмӕ. Цы у дӕуӕн ирондзинад? Куыд ирон лӕппуйӕн ирон ӕгъдӕутты астӕу чи схъомыл ис, ирон кафты мидӕг гӕнӕн ис мӕ ӕндӕр адӕймаг зӕгъа, ирондзинад мӕнӕн у бином, ирондзинад мӕнӕн у ирон театр. Фӕлӕ афтӕ ӕмткӕй куы райсӕм, цы у Кокайты Аланӕн ирондзинад? Куыд ирон лӕппу, ирон бинонты чи схъомыл и, ирон ӕгъдау чи федта йӕ гыццыл ерынмӕ, фыдӕй, фыртӕй, фсымӕрӕй, хойӕ, хӕстӕджытӕй, къабӕзтӕй, Зын мын у зӕгъын комкоммӕ, алцыдӕр Ирыстоны мын у ирон, фӕлӕ фыццаджыдӕр мӕ бинонтӕй зӕгъдзынӕн афтӕ ӕмӕ мӕ бинонтӕ, мӕ фыдӕлтӕ абон мӕхӕдӕг ӕз ӕмӕ райсом Хуыцауӕн табу уӕд, кӕд мӕнӕн сывӕллӕттӕ уа, уӕд афтӕ цӕмӕй зӕгъой, мӕ нӕ фыд бӕззыди, мӕ хорз ирон лӕг уыди. Мӕ ирондзинад фыццаджыдӕр у мӕнӕн, мӕ бинонтӕ, уымӕн ӕмӕ алцыдӕр цӕуы бинонтӕй. Ӕмӕ бинонты къорды, ирон бинонты къорды алцыдӕр, мӕ мад куыд фӕзӕгъы, пъланы ӕгъдау куы уа, уӕд ӕвзӕр уӕвӕн дзы нӕй ӕмӕ ӕнӕирон уӕвӕн нӕй. Алан, тынг, тынг ӕхсызгон мын у дӕ хъуыды. Тынг ӕхсызгон. Дӕ хуызӕн кӕстӕртӕ нӕм фылдӕр уӕд. Нӕ фӕлтӕр, нӕ фӕсивӕд дӕ хуызӕн рӕсугъд уӕд. Бузныг. Куыд ӕз дӕуӕй премьер исӕд. Ирон кафт у хорз. Кафӕд, спорт дӕр кӕнӕд, уӕгъдибар хъӕбысхӕст дӕр уа, футбол дӕр уа. Архайӕд ӕмӕ уӕнгты ма зайӕд фӕсивӕд ӕмӕ нуӕзты ӕмӕ наркотикты ма хауӕд уеддӕмӕ. Ӕмӕ мӕн афтӕ ӕвзонгӕй чи сты, мӕнӕн Къоста куыд загъта, афтӕ бакӕнӕм. Цӕмӕй кӕрӕдзи уарзӕм ирон адӕм, мӕ кӕрӕдзи нӕ нӕ дих кӕнгӕ. Куыд загъта, сӕ ӕфсымӕртау раттӕм нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, Алан. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбауадтӕ, рӕстӕг кӕй ссардтай. Бузныг, дзӕбӕх ут сымах та. Хуыцау дын бирӕ ӕнтыстытӕ раттӕд, ӕнхъӕлмӕ уӕдӕм кӕй сыстӕм. Хуыцауы фӕрцы ӕмбӕлдзыстӕм. Иумӕйагӕй дзӕбӕх ут. Ауыл фӕстис абон нӕ алӕвӕрд адӕмы ныхас, уемӕ уыдис Карсанты Гурам. Ног фембӕлдмӕ ӕмбӕлдзыстӕм.